Welcome to Dan ARG YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. Wetin Apostle Alfred eye see today no be small. Wetin eye see for Emotan Estate wey the Edo State Governor Godwin Obaseki dey build to take help Edo people. Some group of people go there, go put fire, destroy the house, put fire for car wey dem see for there. Apostle Alfred no expect to see that kind thing for that place. E just carry camera come out as e dey do am before, make e go video wetin the Edo State governor dey do, how the work dey go, whether dem don finish am or not. As e come reach there, Emotan Estate, as e reach Emotan Estate, e come find out say the windows wey dey the house, dem don destroy everything, set fire for some flat, put fire for another innocent man wey dey stay for the house, put fire for e car. Make I leave you with Apostle Alfred Uyinosa, make you hear wetin e get to talk for the things wey eye don see. Make I leave you now with the video. Ah, my people, una good evening, my ever cautious brothers and sisters for Nigeria diaspora. Una well done. How una dey? How dey waka today? And I believe say everything dey okay. How the family? How your work? And happy weekend. Talk am as e be. My name na Apostle Alfred Uyinosa. My brother dey here with me. Una good evening, everybody. My name still remains the same. I'm Victor Olise. Una good evening, everybody. My people, belle no dey sweet me based on wetin I see today. Na why we dey wicked ourselves? Odumadu body. Why we dey wicked ourselves? I no fit still understand. I no know why we dey wicked ourselves. This morning, I dey go somewhere. Now some now go say, ah, governor really build estate, Emotan housing estate for Upper Sakponba. That's okay. Make I go where I dey go. By the time we dey come back, we go visit the site, the estate. Make you know how far the work don dey go. Only for me to see say estate wey belongs to you, wey be your own, wey e be my own, people go there, destroy everything. They go there, destroy everything. I never fit hold my cry since morning because what is not good is bad. I don't know why we dey wicked ourselves. Some people think say na they don destroy that property, na say na government you dey do. No, no be government you dey punish. Na yourself you do. Atumadu body. My brother, beg. All right, the matter wey dey ground so na matter wey concern each and every one of us wey we suppose put mouth and make we condemn that act. Firstly, e also shock us say we never come across this news for any of the official media, such as our own EBS, wey be state TV station. Never see am for ITV. Even our popular radio program, Man Around Town. We no hear am. We no hear am. If they talk about am, but we no hear am. Shock us say project of this nature, wey people go vandalize, e happen and we no dey aware. We dey go one of our sites wey we dey work on. Na im we say, okay, make we branch, make we check the Emotan housing estate wey the government do in collaboration with a private company, because una know say only government no fit do am. They also need private individuals to come together to build our state. Na im we reach there. Na from far na we see say glass, dem don break glass. Wetin happen? Before we know, we see trace of fire. Security, wetin dey happen for here? Na him say, wetin dey happen for here? Dem come attack this place na, really. And na him dem say, una never see, make una first enter, una go see for una sef. Na him we carry waka enter, true truth. On getting there, na him mouth first keep quiet. The first thing wey come ring for our mind be say the government, especially the governor, e no get apartment for that place. The last time when we check, e no get the mindset to go live for that place. We, many of us wey dey abroad, we know how wetin dem dey call mortgage. Say many people wey dey work for abroad, many of them, dem no just carry build house. Most of them dey live on mortgage. Let me say, okay, fine, where dem dey work, dem dey pay small small. Dem go dey comot small small for their salary till dem go fit pay finish. We believe this na the strategy, since Edo State na state wey we all know as civil servant state. But we come surprise say some people call themselves hoodlum. And we know say the hoodlum na people wey dey against the peaceful protest wey happen for Nigeria nationwide. They capitalize on it and they break, they burn. Sotey one of the gardener wey dey work for there, he carry me enter him room. Sotey they burn Bible join. E dey ground there, I saw it. They burn the Bible join. Na him the boy say, as I dey so, I no get anything, everything, my gas, everything, they don burn everything. And na him we say we need to talk about this matter. Why we dey wicked ourselves as people? Why the hoodlum, if they dey fight for better thing, why they no go Aso Rock? Why they no go Senate? Why they no go National Assembly if they dey part of the protest? This na to make una know say they no dey part of the protest. They hire them to carry out this evil act. For me, I no too blame them. I will use one hand to take blame government. When I say government, I mean government. From day one to the present government. This na say any society when illiteracy be the order of the day, and then let us be ready to accept whatever we see. I follow some of my friends for the northern part of this country chat for Twitter this morning, and they say that they complain say na so bandits dey waka, Boko Haram people dey waka for north, house to house, freely with AK-47, dey kidnap people. Na I say, una dey complain give? Una dey complain give me wey no get knife? Na me una wan complain give? Una elders wey dey this community for the northern state, una open una eye, una no promote education, una allow so many children live in their ignorance. Now their eye don come clear, e don ripe. They dey carry gun, dey waka from house to house, dey pick every. Una dey see the news every day, how atrocities take dey happen for the northern part of the state. This na why I say I must add government leg join. Say city, community, country, when we no educate ourselves, ignorance will be the order of the day. And once ignorance is the order of the day, then whatever happens, we will take it. Una no fit imagine say me as I dey so na, or una pikin, na one person come say, "Oya, carry gun, oya, see fire, oya, dey go that place, go put fire." I fit look as, are you normal? You dey tell me me carry gun? I no understand. Oya, oga, you dey front, carry the gun, dey front. Where your children? Oya, give them gun, mo dey go. Na wetin I fit tell the person. But because the government has failed to put the right thing in place, people are now capitalizing on their ignorance to carry out evil. To carry out evil. This na why I say I must add government leg join, because na dem own development for any nation. But my brothers and my sisters wey dey watch us so, if you know say your hand dey that kind thing, the earlier the better. You need to stop it. Why? Because no because of me o, me no get anything wey you wan collect. Na because say me no go help you reap wetin you sow. You must reap whatever you sow. And guess what? Not just you, but your generation. Go reap am. Why? Because na name. E get names wey you go call for society. Yafa, go sit down for one place. Wetin you know when you dey talk? But e get some name wey you go call for society as you hear, wow, open door, you're welcome. The name wey you and I go leave behind, na im dey matter pass. So I would like hand over the mic give Apostle, make Apostle put mouth join. Time don reach for my governor to be proactive. Time don reach for my governor to take the bull by the horn. This second term, I no wan make the governor wear suit go office. This second term, make e wear jeans and t-shirt, wear canvas. I no wan make my governor wear suit for this second term. No, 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 no. My governor should be ready to wear jeans and t-shirt, wear canvas. Enough is enough. My governor, please, I don't want you to be silent in this matter. This second term, you must talk. All those a governor go out, you must talk. This second term, we want to hear our governor talk. So my governor, no let Obaseki, go and get your jeans, trouser and t-shirt with canvas. We want to see more of action. A governor, I no wan hear am. I dey vex this evening. I no wan hear am say, oh, a governor go on. My governor, you must talk. This second term, Edo people need iron hand. Edo people need iron hand. Edo people need iron hand. Time don reach. Time don reach. My governor, this is time for you to set up real security apparatus. And that estate big reach. To me, na shame say no CCTV camera, even if the place is still under construction. So this one na sign. So my governor, any of the project, let there be massive security guard. Let there be massive security checking point. Make the soldier, mopo, make dem dey there 24/7. Dem go nowhere. Because wetin I see this morning, I am not happy. That house, the governor no go stay there. Governor children no go stay that place. Na our property. Why we dey do ourselves? Tell friend truth, e no dey spoil friend. What is not good is bad. For as many people that have hand in this, they will never go unpunished. But me, I know say na the people wey e be say dem no fit carry out their evil act during the election, na dem hide under this EndSARS protest to take carry out their evil act, but it will never be well with them. Anybody wey dey sponsor the destruction of our estate, destruction will never cease from their family. Destruction will never end from their home, because this is pure wickedness. What is not good is bad. Tell friend truth. Dem no dey spoil keep friend. I am not happy. Time don reach. My pain be say why ITV no show am? Nobody know. Why EPS? Even the local government chairman, why dem no carry ITV go there? I no see am and I no hear am. To my greatest surprise, I think make I All right, make me too add mouth and join for the matter. My own little observation, that Emotan Housing Estate no be small project, na big project. And one would have expected that the project manager and the project developer of that project, make dem consider security consciousness now. Because one thing wey dey drive a sane society for Nigeria wey we dey so, na security. If we check well well, the amount wey Nigeria as a country dey put as budget, if we say for 10 years, make I no too exaggerate, e no reach the amount wey US dey spend for security for 1 year. Na to prompt proactiveness. No, I ask the security guys for there. No one surveillance camera? Why? For that kind place? Because the building is still under construction. No. They finish building and it's ready for usage. As a matter of fact, somebody has already packed in. The life of one person. Are they waiting for 50 people to get there? The life of one person is the same as the life of 100 people, 1,000 people. Somebody has already packed in there. No one surveillance camera. Number one. Number two, it won't cost them anything. A project that is in partnership with the state government, it won't cost them anything to go to the barrack and get an army checking point there, station it there. It won't cost them anything. It's a project. Na letter. Before you know, government go order a troop of soldiers there. They will go there. Why? We have to be truthful. No be say one use am dey scare people. No, we have to be truthful to ourselves that this is Nigeria, number one. Number two, this is Edo State. Number three, you no near Upper. E near Upper. What are you now telling me? Na Idogbo dey now. What are you now telling me? Egba village. Okay. A community wey near Upper. Now you are telling me, you tell me say they get that kind project and they did not consider security consciousness. So I think that to a very large extent, this, for me, I think say the people wey develop the project, they really didn't pay more attention to security. No, no, they didn't do that. Negligent. They are supposed to. They are supposed to at least get, see, as my phone dey so now, they mount camera for that place. As I dey Ugbowo so, I fit dey see wetin dey happen. This technological age, I fit dey see wetin dey happen for there with my phone as I sit down for here so. You understand? So they can have two security administrator, one that is mobile, the other one that is stationed. The one wey dey station for there, so should in case anybody go there, they damage that one, at least the camera go pick one person face. Go pick one person. And once we pick one person face, go get the rest. Everybody has been picked already. Get the rest. So I think that it is not still too late. They have to reconsider it. And also, as citizen of this country, government no ready for us o. Me, I no go bend mouth talk am. The Nigerian government at all levels, I will say it without fear of favour, are not ready for us. The Nigerian people are not ready for themselves. Must wake up to reality. Wake up. We must wake up to reality. Do the right thing. We must know what to do, when to do it, and how to do it. What to do, when to do it, how to do it. So when we are saying we are coming out for mass protest, we know that we are ready to come out. When we say we are retreating, we know we are to retreat. When we say we are to speak, we know we are to speak. When we say we are to act, if we act, nobody go come question why we act. Why? Because we have so much proof. So why, as I dey so now, my mindset na to go thief my own brother when I know say hungry still dey catch? Error. Why are we wickeding ourselves? Error. You just see one guy wey dey waka dey go for street. You look say make you go slap am, make you collect him phone. Make you collect him phone. What? Error. You no go collect Osinbajo phone or Buhari phone. Why you no go collect Buhari phone? No. Why my own phone wey dey waka for street? Why my own phone? Why you no go National Assembly go thief their phone? Why? Why are we acting this way to ourselves as a people? Now, as we don put fire so, I know say na person instigate am. As I just dey there so, I just dey control my emotion. I dey study everything, all the background. Say, okay, fine. Na person just say, "How far, we need to go do this thing." Before you know, men just say, "How far, mo go do am, mo go run am, mo go run am." Because if you see the level at which they move from one building to another, they settle down and use stone and wood. All the building, all the glasses. And the one wey they suppose put fire, they put fire. Like the story wey the gardener tell me, he said they went there two times o. Say the first day wey they go, they went on a Monday. Say as they reach there, when they start to dey scatter everywhere. Say the building where the man dey live, one person don already pack go there, where the man dey live. Say as the man hear say they dey use stone everywhere, dey break everything. Then the man, out of fear, na him come out say e go better make him come out than make him die inside house silently. Na him come out, na him challenge all of them. Say, "What is it? Why una dey destroy my property? This is not government. This is my, I bought this building. This is my property. Why you people doing this to me?" As the man dey challenge them, they come comot. So they come come back on Wednesday. The Wednesday wey they come, be like say na that day wey they say they kill, soldier kill people for, what's it called, for Upper. Na him they mobilize themselves, say, "Okay, fine. Anything government, make they go government am." Then they go there with full force. Luckily enough, the man don already get information, and the man run away. They for keep burn am. Yes, now they scatter. They burnt the man's car right in front of his house as well. The big question is now, why we dey wicked ourselves? Why? Make those boys come out. Make dem come tell me say we dey march go Aso Rock. Me, I go dey front. Make dem come out. Make dem come tell me say we dey go Aso Rock. Say we wan go ask President Buhari question. Me, I go dey front to lead that. Me, I go even join them. No be, why we dey wicked ourselves? Millions of naira no dey fit take fix that building again. Millions of naira. My question is this: why ITV no air am? Why EBS no air am? Even the local government chairman, why he no invite television house? Let the whole world see what they have done. They kept quiet. My Benin people, no be so. That property na our property. Obaseki is not going to stay there. Moreover, which Obaseki don't know what could be that problem to destroy our property. Tell friend truth, e no dey spoil friend. Tell friend truth, e no dey spoil friend. Okay. What is not good is bad. Oga Vincent Erabo, he said, "Are we sure the contractors are not part of the vicious destruction?" It's not possible. It's not possible. It is, you know, in a matter like this, it is very nice that people come together with their various experience. And maybe you've had one or two experiences such of this nature where the contractors were actively involved in the destruction process. Yes, it's true. We are Nigerians and we've had issues like this. But if they are part of the plan, good for them. We say congratulations to them. Good for them. Because I want to also share line what you just said. Apostle, wetin you just talk to, you no far from say most of our people wey dey our Niger Delta here, wey dey blow oil, this thing. Yes. They do it, the pipeline. They do it so that they can repair the pipeline back. Yes. So all these are tricks. But if the contractors are part of them, glory be to God for them. We will all reap whatever we sow, and sooner or later, every fowl go blow. Sorry, breeze go blow rather. Fowl nyash go open. We will see fowl nyash, and it's just so painful. Say our system of governance is very poor. Bad, not poor. Very poor. So we no fit give assurance say the court will take the this thing. But as we speak right now, let's keep praying, and also let's keep educating ourselves. That's the main point. Let's keep educating ourselves. We see, as you dey so, I dey so. I know my friends wey their head stubborn. You know your friends wey their head stubborn. Let's keep talking to ourselves. Let's keep engaging ourselves. Alpha guy, so you don't need to do this. You don't need to do it. And also, as we also grow, people dey watch us. So many people would also listen to us when they see the way we dey live our own lifestyle as well. So I think what we need to do right now is to talk to ourselves. Yes. My people, my governor, this is the time to step up the game. As I first talk before, as you dey resume, no wear suit again. I don't want you wear suit. Wear jeans and t-shirt. You no fit am now. You go manage am o. No, na suit. No, you go, no, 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 no. No, my governor. He's a diplomatic governor. My brother, forget diplomatic now. Put diplomatic for one corner. He's a diplomatic governor. My brother, this one na action. He's a technical. My brother, this one na action. When you dey war front. But SSS dey wear suit now. My brother, governor no be SSS. No, when you say, na SSS dey wear suit. When you say governor na SSS. No, when you say no, that is his lovely identity. No, me I no gree. Change your identity. Wear jeans. Wear, you know, say na t-shirt. Wear t-shirt, wear your canvas. No, no fit am. E go fit you. E go, government go fit you. No wear suit for second term. Carry suit put for one corner. Wear your jeans, wear your canvas, or I call am snake hand, you know, or canvas. Wear your t-shirt. We want to see action. Action. We no wan hear why say our governor dey hear for the second term. Say no dey talk. You must talk. My governor, you must talk. You must talk for the second term. You must talk. You must talk. By the grace of you go, if you no talk, we go make you talk. Me, I go make you talk. We no keep quiet again. Because the destruction of our property is totally unacceptable. And I condemn that devilish act. Devilish and barbaric act. Oga Vincent Erabo, thank you. I think I'm enjoying your conversation. Our state government need neighborhood watch. Which they are currently doing now. Secret service, well trained to assist monitor the movement of our citizens in the state. Very important. Very correct. But let me share something very quickly. For Kano State, for Kano State, the governor of Kano State, Ganduje, he don create him own. They call am Hisbah. Abi they call am Hisbah. You believe say, as we speak right now, e get one market wey dem dey call Black Friday. That market, Black Friday, na the day wey be say you fit get things to buy very cheap. You understand? So for example, this phone na 50,000 now. For Black Friday, you fit sell like 25,000. You believe say the Hisbah wey the government create make dem fit help monitor community, dem go write letter give Bronze FM, no, is it Bronze or Cool FM? Say dem no wan hear say effective from today, dem no wan hear say dem dey call their Friday Black Friday again. Say their Friday na only Friday. How ignorant. So make I even shock you. You know wetin make me bring this conversation na because when you say Secret Service well trained, the letter wey dem send to Cool FM, dem no write manager, dem write the manger. Dem no write manager, dem write the manger. Dem no write letter of notification, dem write letter of notification. You understand? So backward people. Well trained. Why? Because absolute power corrupt. Absolutely. And black man like power. We like power so much. So if our government now create this neighbor watch out, dem tell dem say, see, una duty na just to dey look people. Before you know, dem go start to dey ask you say, open your pocket. Wetin dey your pocket? Dem go comot for their priority. In as much as say I share your line with you. Why? Because say how person go dey live for society, country in this developmental age, we no dey assurance, we no get assurance of our security. As everybody dey waka, you are on your own. As you dey You're your own, oh. You, as you dey waka dey go for road, You're your own. See, police go sit down, eh? Dem go dey run you street for front. Police go dey look una. Police, na so police go dey look una. I dey tell you what we experience. You see, when armed robber catch me for Ring Road after 6 in the evening, dem collect my 25,000, collect my phone. When I go station the next day, it happen on Sunday, Saturday night. When I go Saturday evening, so that fear make me just go out straight up. So on Sunday morning, I rush reach station because dem carry my purse, everything, and my voter's card, my identity dey inside. Make dem no go see am for bad place. As I reach, una know wetin station, police tell me for station. Dem say these people, these people, eh, these people, ah, these people have started again. Dem say, Adibi, say you come in the next 2 hours, say you go see so many cases. As in the, na police dey tell. Now you know this zone. Dem know them. You know this zone. You did not do anything to it. Instead, you dey wait make e happen, make we come station, make we come report. As we speak till date, nothing happen. My phone went away, my money went away, my identities went away quietly like that. This na the nation we find ourselves, where every citizen, na you be your landlord, na you be your food, na you be your water, na you be your light, na you be everything, like everything. Upon all of all this, some of us as citizens, we come deem am fit to say, oh yeah, since we no fit hold government accountable, we hold ourselves accountable. My country people, Why would they wait why are we doing this to ourselves? Why we dey wicked ourselves? No. Time don come for us to come together, for us to start to dey think the way forward for this nation. Nigeria is 60 years as a nation, and Nigeria had amalgamated. Nigeria was amalgamated in 1914. That means 2014, then Nigeria don reach 100 years when Nigeria was amalgamated. And by default, by the laws of amalgamation, any country wey don already reach 100 years, dem fit come sit down for dialogue table, come dey decide say how far, How e go be? We need to continue or we need to just find our way. Do we need to continue or we need to find our way? But the Nigerian people and the Nigerian government have failed to realize the fact that we need to discuss this matter. Why? Because there's no progress in Nigeria. Else, we are progressing in error. We are progressing seriously, doing the right thing wrongly, and all of us, we are clapping for ourselves. Yes, clapping for ourselves. The Senate don come out now, dem don tell us say the money wey dem wan take repair the things wey hoodlum scatter is about $262 million. Meanwhile, na dem sponsor the hoodlums to dey scatter so that fit chop, na thunder go fire the Igbo people. Egbe wa. Anybody wey sponsor that hoodlums to go scatter Imota Estate, ya lerun wa. Wa degbe mi ogbe gbe bata yi. Wa mi a oya wan mi dukpu yoto. Wa mi nu ya ri bai. Wa mi obo ya tini mu. Wa mi egbe je ekponji. Oga mi o. So, our people, we no fit achieve anything without wetin dem dey call education. We need to dey educate ourselves, our brothers, our sisters. They need information. Una fit no know. They need information. Why? Because say many of us, wetin we no know, e many pass wetin we think say we know. We know. This na reason why una just wake up in the morning, una just go online, una just see certain news. Eh? Na so this thing happen, na see that one thing happen. How come e take happen? No, no. Na level of ignorance o. Ignorance na the biggest disease. Now I can imagine how person go talk to your own fellow person, say right now, right now, you need to carry bomb, wear for your body, you go that place, you open the bomb, the bomb go blow me and everybody, and the person too go accept am. Do you know what it means to sell that kind of ideology into somebody? To just believe say him go wear bomb for body, enter where people dey, bomb himself, bomb join everybody, and they will clap for am. Why? That is a very high form of education. They don educate am say you have to do it for a generation. You have to do it for yourself. You have to do it for that. And before you know, they dey do am. We need to start talking to ourselves. We need to start understanding our place as a people, as a citizen of Nigeria, to make us understand say e no get how we wan take waka go come. Nigeria na still our country, still our country. Correct. This man is correct. Mr. Vincent, I would like give you award this evening. I would like put ambassador before your name. All right. Fresh you is here. From me to you. I would like put ambassador before your name. Yes, Ambassador Vincent Irabo. It's quite unfortunate we degenerated to this height of ignorance. As in, e don go deep. E don go deep. E don go deep. Why? Because some people go dey tell you say for this same country so, if you ask our parents, my papa, my mama, at some point, if they tell you some of their experience, how they take enjoy this country, you will argue with them that it's a lie. It's not Nigeria. But na this same still Nigeria, when other countries dey grow, we dey grow fast go back. We dey grow backward very, very fast when other countries dey think of how to move forward. Now, una dey tell us yesterday say people dey go school for free. How come? But for our Nigerian constitution, e dey Nigerian constitution say education is free. Is free. But very expensive. But very expensive. It's free. Now, when we see dey come from town, see Hausa girls dey look for money. Why can't they go and work? Now the question wey I dey ask myself, that one don reach 70 years there now. Yes, now she was wearing ring. I saw her. She was wearing ring. Begging. What stop our leaders from removing these children from the street to learn hard work? I lie. Now, those girls now, dey beg money for express. Dey clean glass for motor. Wetin stop them from learning hard work? Dem dey see tailor, dem dey see hairdressing. Why dem no go learn hard work? Now dem dey street, dey collect money. Now dem go dey born for inside, and dem dey born for inside. They will incorporate them. They will incorporate them. Now they go dey raise terrorists. If nothing is done concerning this matter, in the next 10 years, everybody go dey comot for this country. Because all these people will finally take over everywhere. Who knows? Some of them, they are good at crime. They are on the street. They know the street. They know the street. They are there. They know the street. They know everything. See the small, small girls. In the name of Almajiri, dey beg for street. For crying out loud, why can't the government wake up and do the needful? I see them today, I dey shed tears. Why can't they go and learn work? If dem no wan go school, make una go learn work. Make una go learn hard work. If dem no wan learn hard work, make una go farm. Make una go learn how to farm. What is their problem? What are they looking for? For crying out loud. Apostle, you cannot blame. I no accept make you blame those Almajiri. I will not accept it. Lie, lie. If our government no wan make me blame them, eh? They should resign. Why? Because factors that determine development in any nation starts from the apex of leadership. We don't have leadership in this country. And the apex in our leadership, as far as we are concerned, zero, is the Nigerian government. The Nigerian government, from the local level to the state level to the federal, the national level, I will score them minus 100. They dey even owe me 100. I no say 0 over 100. Minus 100. They dey owe me 100. Sir, they know what to do. They will not do it. Because if they do it, they've lost it. They cannot do it. How will they do it? How will they give me quality education? How will they remove my ignorance so that me, I will come and come to Senate? Na Nigeria, person go comot, e go lead as chairman, enter House of Assembly. From House of Assembly, e go run go rep. From rep, e go come state government. E go do governor. E do governor for 8 years. E go go back to Senate. As how? Retirement. How? For what? But let me now ask another question. Our politicians wey be our parents, so what structure have they put in place to educate the young people rightly? No structure. Instead, we dey see how una take dey thief now, una say make we no thief. Una dey joke. Apostle, big lie. When we dey open eye, we see our parents dey fly fence for House of Rep. Una no talk anything. Una dey tell me say we dey put fire for house. Una no blame this generation. Come, we go blame una. Wait, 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 wait. Wait, I will not accept. If they say make you jump enter fire, you go enter fire. Out of 100, 95 go jump enter fire. That's the ignorance. Now, how do we deal with this ignorance now? To deal with this ignorance is, number one, the government should step down if they cannot live up to expectation. Will Nigerian government step down? If they cannot step down, whatever the Nigerian youth do to them, they should take it. The level of ignorance in this country is high, and it's growing. We are at risk. We are living at risk on a daily basis. On a daily basis, as we speak, on a daily basis, our country go open eye say they build rail line. Oya, make we talk about this one. They build rail line. They import train come from China in a space of 2-3 months. Train wey people dey 2 a.m. Train dey break down for two times in a week. Two times in a week. Then new project wey never reach how many months. People dey travel. People dey travel from Abuja to Kaduna. People dey travel. Train stop for 2 a.m. for middle of road. Una don see when train dey stop for road? Train, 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 train wey dey, the story of train be say from e take off point, The next one dey stop, na im bus stop. Direct. Na im be the story of train. E no dey get hold up. Our own train for Nigeria dey get, and guess what? E dey get hold up. Those train were imported from China. Now they don come out. I hear, I see one news when they say for us to have a standard system in the railway, they will need, like, I think $9 million to take add join again. What are people telling me? Wetin na thunder go fire the evil leader of this country. What are you telling me? See, one Oba for which state? Which state? Ondo. Wey they kill yesterday. Wey they kill 2 days ago, yeah. They shoot him head. That is the monster people. When you train a monster, they shoot him head. The monster will come after you. The traditional rulers, our elders, our elders. You people know what to do. Ah, people know what to do now. You know what to do. Our elders, you know what to do. If you fail to do it, there are people who are recruiting. As we dey say we wan dey use biro and book take comot una for office. Some people, they dey clean their gun. That's the orientation they have. The orientation me I have is to be structured, is to leverage on my pen, to leverage on my book, to remove you as bad government. Some people orientation that they have is to clean their gun, clean their cutlass. Orientation. That's the orientation that they have to remove bad government. That's the orientation they have. So, if the Nigerian leaders fail to do the right thing, we'll continue to enjoy it. How will you tell me that a project of how many months they dey drive train, they go for 2 a.m., 2 a.m. train, passengers were stranded on the road. Oh, we dey see all this news every day. We see all this news every blessed day. What do we spoke about yesterday? We spoke about government expenditure. As the government come out to tell us, okay, fine. See, the rate of recession in this country is growing fast, and as such, the Nigerian government have decided to cut our salary by 70%. 80. 80%. And they come out, we cut our salary by 70, we cut our allowances by 70%. We will not import any cars. We do small analysis yesterday. Say if three senators for Edo State, they, out of their allowance, they bring open one account, they put 6 million inside. Say in 1 year, we end up paying old people that are within the age of 6 years and above, 43,000 people go dey get 5,000 naira stipend every month. For, let me say, okay, fine, we wan give social security to people within the age of 6 years and above because they are old. Make we dey give them social security, make young people like us, make we go hustle, make old people within the age of 6 years and above, make dem fit get 5K every month. No be Nigeria we dey call people witch. If only three senators bring half of the allowance, like for example, 6 million for 1 year, we will end up paying 43,000 people plus 5K every month. Now, why we dey wicked ourselves? What are you telling me? Why we dey wicked ourselves? Well, we no wan talk about this one this evening. Make una go reflect on this matter. If you dey abroad, you dey support evil, you go chop am. Elegbewi, Ewako, Aro. Please, make we not destroy our property. That property belongs to us. Anybody wey square head that wicked attack, God judgment is coming upon you in a hurry. Please, let us not wicked ourselves again. Let us channel our energy to the right source. We should stop. We should stop wickeding ourselves. Make we stop. I beg. I beg. It's going to cost government millions of naira to bring back that building. Millions of naira. Money wey dem for use for another project. They suppose don even finish that project right now because they already dey tie the road already. But it's gone. It's gone. Well, na here we go talk and reach this evening. Make una go reflect on this matter. Na why we dey wicked ourselves. I don tire to talk. See my eye, e dey red. I don take cry tire because I no expect am. So me, I no too get strength to talk again. But if you get strength, talk because I don tire. We'll continue from here tomorrow. My country people, God go bless una as we dey always pray for ourselves on a daily basis. And God go continue to dey strengthen una anywhere una dey for the world. And una get heart desires, and God go meet una heart desires in Jesus' name. Amen. And lastly, make we no leave. Oh, Papa Lo. Yeah, good evening, sir. Hello? Yes, good evening, sir. Honorable Doctor Lugard, good evening, sir. Good evening. How are you today? I am not too fine, sir. Our problem for this Nigeria, na only God go fit help us. That's the truth. Our country, e be like say e don go to the land of no return. Because the more we dey try make things good, the more some people dey spoil am. And who be the people wey dey spoil these things pass so? Na the people wey dey use taxpayers' money Yes, now. take dey pay themselves. True. Na dem dey spoil Nigeria. Very good. Dem dey use taxpayers' money take dey spoil our country. We dey pay them o, dem dey use our budget, but dem dey destroy Nigeria every day, every day. The truth be say, from federal level to state level to local government level and to government agencies, the people wey dey there wey no gree make Nigeria work, na dem be our problem. Yes, sir. Na dem be our problem. Yes, sir. And every day, we dey see am say these people don make up their mind say no matter wetin Nigerians do, dem go make Nigeria hard for us. But we as Nigerians, we no go give up. Of course. We no go give up. We go continue to dey talk. We go continue to dey knock. Yes. We go continue to dey protest. Whether na for Facebook o or any media o, but we go continue to dey protest against bad government for this country. Yes, sir. Make we take Ondo as example. How can a king, a king, a king in the state be murdered? And today, nothing, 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 nothing so far. Nothing has been heard about it. For Borno State, they almost kill Borno governor. Yes. They almost kill am. They kill several soldiers. For this same country wey we dey, e dey make sense? Na life be that one. No be lie. Since people protest, our police refuse. Our police refuse to do their work. Since people protest, they refuse to come out to come protect Nigerians. They dey make things dey hard for the average Nigerian. They dey make things dey hard for everybody wey dey this country. That one na country. No be country. You go go police station, they go tell you say they no dey work. Meanwhile, they dey there, they go take padlock, take lock their gate, and they dey collect salary. Na sense be that one. No, sir. And the one wey dey trouble me pass now, na say for Lagos, one of our sisters, e don post am for Facebook now. Say if they threaten his sister life for the school where he dey work, he come go police station, go report the matter to police. Because those people don settle them now. For Lagos, no be for Benin now. They come arrest am. They come arrest complainant. They detain am. The reason why they dey say they arrest am be say dem talk say for her status, she record the thing wey dey happen. Na crime to record event? No. Eh? This whole thing dey make us dey tire. You know say I first talk am before. Gradually, they wan force all of us make we comot for Nigeria because Nigeria be like jungle, and jungle matter, anything can go. No law, no rule, no regulation. How long this nonsense go continue? As we dey talk now, the people wey dey authority, they dey hear us o. Yes. From president to councillor, all of them dey hear. They go say, "See all these yeye people, if they talk finish, make them rest." That one na life. No be life. That one na life. Na so we wan take build this country. Eh? In the last 5 years, Nigeria dey the list of top three countries of most terrorized nations of the world. Yes, sir. In the last 5 years, we dey drag with Afghanistan and Syria. Syria. Oh! Eh? Nigeria that used to be a peaceful country. Eh? You to travel now from Benin to Ekpoma, na risk because they go catch you like rabbit. To travel from Benin to Abuja na risk. They go catch you like rabbit. How long this nonsense go continue? Oh. Na country we dey so, abi na zoo na we dey? Na zoo. Na zoo. So abeg, all those ones wey, yes, because the way dem dey do now, dem make am look like say na zoo na this country be. But this country no be zoo. This country is supposed to be country of blessed people. Yes, this country is supposed to be country of people wey know wetin dem dey do. Unfortunately, our leaders, Politicians o, religious leaders o, traditional leaders o, agency leaders o, All of them. Police leaders o, military leaders o. Na so so lie dem dey tell us. Lie, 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 lie. The lie too open o. Even blind man know say na lie dem dey talk. Deaf man know say na lie dem dey talk. How long this nonsense go continue? How long? How long? So abeg, if dem dey hear us, and I sure say dem dey hear, make una no laugh o, say these people dem no get work. I say God beg una. If una be police, make una police well. If una be governor, make una govern us well. If una be president, make una preside well. Make whatever una dey do for this country, make una know say one day na for the thief. I mean, every day na for the thief, one day na for the owner. The day dey come when Nigeria go claim Nigeria back from una hand. I hope say una go ready. Because na we get this country. Nigeria na our country. Una no go fit force us make we run go become refugee for Ghana or refugee for Benin Republic. We dey this country. I just tire. Sometimes if Nigeria matter just reach my mind, reach my heart, I go just tire. I just tire. I no know where to start and where to end. Dem curse us. I don tire. Even if dem curse us, dem no dey break curse. I tell you. Dem no dey break curse. Look, I tire o. So now I want to thank una for the one wey una dey do. You know, the funny thing be say as we dey talk truth, so some people dey there for Nigeria and for abroad, dem dey vex for us, dem dey curse us say we dey talk truth. Na so. Dem dey annoyed say we dey talk wetin our eye dey see. Because na their brothers and their sisters dey power, or because of 10 kobo wey dem dey give them. Even if dem give you $100 billion, you go die leave am. Yes, sir. Eh? You go die leave am. This Nigeria matter, e tire me. E tire me. See Rwanda of yesterday, see Angola of yesterday, see Ghana here of yesterday. Even Niger. Light we no get, road we no get, water we no get. See the report wey you do today now. Emota house, Emota estate wey governor build. Eh? People come go there, go dey destroy am. Dem come go dey remove the roof, dey destroy this thing. That one na sense? No be sense. And before people come go there, go dey destroy that building, police no hear. Wetin we get police for? Wetin we get DSS for? Wetin we get all those people for wey be say na intelligence dem suppose to dey gather? Wetin dem dey take their knowledge dey do? Wetin the salary wey dem dey pay dem na waste? I tell you. Well, these people go just plan evil. People go just plan evil. Dem go perfect the evil. Dem go execute the evil, and dem go do am. Dem go say wey dey, and truly people no go dey for anywhere. That one na country? No be country o. So the thing tire me o. The thing tire me. If our governor Obaseki dey hear us, we believe in am. Na im make everybody queue that day say na 4 plus 4 Togba. As you don be governor now, Obaseki, do something for Edo State, make we get security. Na so. Do something, make we get peace. Do something, make we get employment. Do something, make youth dey engaged. Do something and remove all these youths from our streets, from Upper Sokponba, from Isio, all those places where dem dey kill people every day like say dem be cow meat. Eh? Even where dem dey kill cow, no be every day dem dey kill cow. No. But for Benin, for Nigeria, na every day dem dey kill human being. That one make sense? E no make sense. So those of us wey sabi pray, make we continue to pray o. I hear some people say prayer, we don pray, it's time for action. We dey pray, e bad like this. If we no pray at all, we go worse pass Somalia. So we go dey pray o, but we go take action. Na so. As we dey pray, we go dey take action. We go dey take action so that our faith go dey restored. Yes, sir. Yes, sir. So God bless you for the work wey una dey do. Amen. And God will continue to bless us as a country. Amen. And bless us as a state. Amen. And all the good police wey dey Nigeria, may God protect them. All the bad ones, may God expose them in the name of Jesus. Amen. All the bad politicians for Nigeria and Edo State, may God expose them. The good ones, may God protect them. Amen. Anything wey anybody dey do, wey dey do well for Nigeria, we go dey pray for them, make dem dey succeed. But the ones wey dey spoil our name, wey dey spoil us because of 10 kobo wey dem dey collect, may God make he expose them in the name of Jesus. That one na my prayer tonight. Amen. Thank you, sir. Thank you, sir. Honorable don talk am finish. Honorable don talk am finish. That's Honorable Dr. Lugard Sado. He don talk am finish. My governor Obaseki, It is time to step up your game. Invest more on security. Invest more on security. CCTV make e dey everywhere. Good evening, sir. Yeah, hello, Apostle. Yeah, Domo, sir. Yeah, good evening. Yes, sir. Yeah, good. Well work. Yes, sir. Yeah, yes, it saddens my heart when I see the video you make this morning. And I want to ask one question. Before now, ICB don show up for television. No. No. I don't see. Okay. Now, when you believe say this incident happen? Na during that EndSARS protest, na that time they take do am. So, okay, then Channels station, ITV, they, in fact, you know say all these people, they have been disappointing us. So they don't talk am. So as that place be, ITV no fit show am for telly. Make we dey see wetin this Ize-Iyamu people do. Because that one na confirm attack. Listen, listen, listen. Remember say this part of election, President Obaseki talk say, since he come office, na people fighting the fight. They have been fighting him. So they never need to do one thing since when he come. Okay, just see wetin he do. E trigger everybody mind. Say no, this man, he have a good heart. He have a good vision for the state. Okay, now, people say, okay, yes, we want this guy to continue with wetin we dey see say he dey do with this progressive mind and vision, which is his mission. Okay, at the end of the day, God fight for am because God is a God of justice. Now, they say we no want this man to work for this second term. You know how much e go cost me to rebuild that place again? But wetin I see today, those things are the evil of the highest order. And they no fit tell me say they don't know who this is. Where are the people wey dey say they be intelligent investigator? Where are the secret securities wey they say they get? Man, e dey tell me, e dey sadden my heart because with this kind of mindset, Edo will move forward. Make dem fish these people out. Make dem fish them out. Because this is na evil, evil in the sight of God and the sight of man. Yeah. No building dey leave, no one building dey leave. No, they touch all. They touch every building. You understand? Man, see, na clear message. The message is that Obaseki, just talk about say they will make the state ungovernable for him. So he wants to make come tell am again, face to face, say this second term, they will still gonna make the state ungovernable for him. Man, my brother, for him not to say anything concerning this thing before now, I'm disappointed. And for anyone not to show it before now, I'm disappointed. Now, tell me, if not you, that God will use you now to showcase everything that happen for our state, how do they want us to go back home? How do they want us to come and invest home? Because these people are animal. They are animal. You cannot expect someone that mean in the night. The really afford that government. We have continue to come back home to deal with this kind of people. Brother, I don't think that is going to be easy. Because wetin I see today, I don't know money, no dey small money, no dey small money. Yeah. You are an architect. You know the worth of those things, those damages. I listen. One of my uncle, a respected one, During the campaign, I told him, listen, my mother is going to vote for Godwin Obaseki. He said, everything that you are showing us is not true. I said, no. Don't say that, because the person that is showing us all those projects is an individual that want to see the progress of the state. They even tell us say that video not even three. But today, I think say that video is more than enough to start with. You understand me? Yes. Which development they want again? What they want me to do again? Okay, you want to tell me say na outsiders na no make that building dey? No. Na outsiders na go put fire? No. Na outsiders na go remove the roof? No. Na outsiders go dey burn the cars and the tractors wey dey there? Man, brother, I'm disappointed. Shame on ITV. Shame on Channels Station. Shame on the Nigerian government. Shame on them. And they go, in fact, all of them, they will die in that place. You understand? Yes, sir. And God continue to bless you, and God continue to uplift you and to guide you. Amen. And what you do this morning, I believe by the grace of God, it will go to the African channel. And people in diaspora, they will see how the way you showcase the technical school college, which is what we is applauding. But now, they have to do more by securing everyone that has done. Every good project, they have to secure it now. Because these people, they are evil. And they don't want to get tired. But they will die in their evil heart. Amen. This is my contribution. I'm not happy. I'm not happy at all. I'm not happy. That it is you that showcase this evil, evil deed. If not you, he will see the line low. They will say this one is not working. The money that they use to fix it back is not enough to share it to another progressive project. My boss, Yes, sir. In fact, thank you very much. Let me hand it. Thank you, sir. It is well with Nigeria. Amen. It is well with Edo State. Amen. It is well with Benin City. Amen. But it shall never be well with those that have vowed to bring pain to us in this state. It will never be well with those that have vowed to bring calamity to this country. It will never be well with their generation. In the name of Jesus Christ. Amen. My last advice and counsel to the governor, sir, step up your game. Now, all government property should be protected all over the state. And the people who did that will never go unpunished. Because I know they will reap what they have sown. Anyone that have supported them, you will eat what you have sown. I don't. God bless all of you now. Amen. We'll see you tomorrow. Good night. All right, good night, everybody. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, let us know wetin you think for comment section. And before you go, abeg, make you help us share this video to friends and family. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, abeg, try make you subscribe so that make you for dey know the things wey dey happen for Edo State. So make I leave you now with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.